se zove pravolinijska jednoličnost. Cijepanje rutine, sizifovski posud. Konvencije ljudske učahurenih bića. Jednoličnost istih, obojeno sivi. Copy-paste je ovdje punomoć bez pokrića. Sugestija svaka, prigovor dobija. Kameni su zidi, udar boji svaku. Svaki širi vidik, truhlu društvo pobija i slabost tako lijepe, veličini jakoj. Projektor Plitski ima 8. svjetsko čudo. Inovator čudni, izvrgnut je ruglu. Drsko mu se smiješe, govoreći ludo, paradoks linije okružuje kuglu. Hvala. Ja ću vam jednu pjesmu o idili sa šeširom. Ne pitajte me šešir što nosim na glavi, ni zbog manjka je kose, ni cijedi glasi. Ćelavu sunce da ne grije, i košave što s Dunava grije. Nit bijelim godine da ne odam, zrelim damama jeftino da se prodam. Ne pitajte, nit zbog kiše, svaku izgovorenu glupost što bi zapela. Nit radi sramote, ni pamet da ne odlepeša. I bez njega znam, čista riječ iz usta izlazi, lijepa glavu spašava. A sad ćemo jagodu. Donijeli smo kamenčiće s mora. Mislili smo da će uz njih krenuti valovi, pljuskanje, šuškanje i mreškanje. Ali prevarili smo se. More je ostalo tamo gdje jeste. Ništa da nije moglo namagiti u našu sobu. Mislio sam izbjeći ovu pjesmu, pošto je radom Alma otvorila sezonu da ću morati. Pjesma se zove Krka. Da li je jedan dan krkan biti? Da usavršim vađenje mesa čačkalicom između porculanskih zuba i coktanje desnom gornjom trojkom uz lagano podrigivanje nasred čaršije, ajde da kažemo mahali, i da je treba pored mene manikirana friško, depilirana još friškije, ona ne progovara, ne zapitkuje, ne zamara, njoj da turi ruku među bedra i svima pokažem čije je vlasništvo. I da je zagrlim javno, poljubim još javnije i pred svima je pošaljem u pičku materinu jer me za usta ugrizla. Da mi je krkan barem dan biti, još ako sam čelav i nabildan, joj radosti moje. Pa da se sa istom tom trebom provozam čaršijom, ajmo reći mahalom, određeni broj krugova. Nikad ispod 10, niti manje od 30. Da Dunjaluk vidi moja bijesna kola i kako se umije parkirat nasred ulice. Što bi volio krkan biti bar na jedan dan, pa da izvadim utoku i na taktove Acije Lukasa lagano razjebem sjelu u nekom seljačkom noćnom klubu, da postrojim šankere i konobare i svima zovnem turu na gazni račun. Da li je krkan biti samo jedan jedini dan? Da mirišem na parfeme na točenje i da duvam vutru, pomalo švrćem bijelo i ponekad se udarim žutim i u hemijskoj nirvani da razbijem prvu facu koju primijetim. Tek onako jer mi se može. Volim bi krkan biti, ali samo jedan jedini dan. Dva su već previše, dva su već krkanuk. Hvala. Može oblivat za mene. Ovo.
Obzirom da su počeli sa monologom, ja ću se nadovezati na tu priču, ali nadam se Albo neće lutati ovo iz ugla Bajri. Neke žene koje sam volio, upoznao sam u kafanama. Volio sam pogledom želja njihovog zagrada. Ni one nisu bile tako naivne, kao što je slika govorila, mislima su našim lutali drznije, ono što nam u srcu bilo, niko nam nije mogao držati. Svađali smo se prije mog odlaska, sve same gluposti. Što mi fali? Pogledaj moje noge, plakala je. Ženske noge nisu bitne. U svakom slučaju uvijek dođu do leđa. Znam, to je najviše nervira. Svino muška, šovinisto đubre bosansko, gade jedan balkanski, zatvori vrata. Privala se kao sauče, vrišto. Pusti prošlost, ograđenu prazninu, od nje se ne živi, poljubi me, da po sobi još duže večerni sutan, mazio sam se grljovi. Učini to odmah i odlazi sirepa utjeho, da se više nikad ne sretnemo. Na krilima strasti leteli smo ka poljima raja. Kad te život u mozak kljuca kao biba smrzlo govno, kažete stvari koje ne mislite i samo idete dalje. Nakon nekog vremena sve je rutina. Treba nešto naučiti o strpljenju i distanci, a pak sve u disciplini. Sanjarenje je besplatno. Za našeg druga Edu Maglića Mario ima jednu recitaciju. Nisam nijevo imao namjeru, ali eto Edo je naručio. Pjesma se zove Čekajući sudu da donese piju. Često mi se pojavi ta slika u glavi, kako na jadu, tako i u snu. Godina je 90-a, Tuzlanski korzo, maj ili juni, nisam siguran, tek se maturiralo u srednjoj školi, za vojsku se spremalo neko kao junac, junski rok, a neko kao septembarac. Slastičarna korzo, žuta ograda ispred nje, savršena lokacija za osmatranje šetača, curica i frajera, parova i neparova, a na ogradi moja raja i ja. Mali nam sudo jer nam je otišao u popiju. Dobra godina bijaše za nas tek svršene srednjoškolce. Ante Marković napravio čudo sa dinarom, para što maraka, što dinara u svakom džepu ko blata. Budućnost je tada još uvijek bila u Titogradu i niti jednom od nas u mislima. Iz obližnjeg kafića do nas dopire muzika, ispred nas prolaze i kruže penzioneri, kruže curice i momci, kruže parovi oni koji su 13. prase u svakoj ljubavnoj pjesmi. Kruži litar Cezar konjaka između moje raje i mene, a sude još nema sa pivom. Na licima ljudi se vidi da su sretni, ali delirijuma nema. Ne postoji. Oprez je u sreći da se ne urekne, da se ne pokvari, da ne propadne. Oprez je u nama tu na ogradi ispred slastičarne korzo, da ti se djevojački pogled ne svidi, da ti ne zamiriše parfem u nosnicama, ritmi na gitari da te ne pokrene, da napraviš glupost, da se ne zaljubiš, mladost i zadnji raspust da ne upropastiš. A konjaka je sve manje, osjećaja pijanstva se pomalo gubi, a sude još nema sa pivom. Pušta mi dan danas te trenutke, te sjećanja i osjećaje nevinosti i naivnosti, kada smo samo malo imali, a još manje trebali, kada smo samo sa 1 litrom i žutom ogradom ispod vuzova imali čitav svijet ispod nas. A nismo znali, ili neki od nas i jesu znali, JNA je u septembru, četnici su na ravnoj
Crnoj Gori, ustaše se skupljaju na križnom putu, priča se priča i da mudžahedini dolaze, a samo nema sude i spivava. Hvala. Mogla bi sad i koja numera. Možda da zaokružimo ovo sve sa klapom troku, dođi na morski greben. Znamo tu pjesmu. Dođi na morski greben, tamo ću da te jednom, tamo ću da te jednom, Dragana poljubim ja. Ako mi došla ne bi, onda se sama jednom, onda se sama jednom u moru okupaj ti. Dođi na morski škuljac, da ti pokažem kutju, da ti pokažem kutju, što sam je kupio ja. Ako mi došla ne bi, onda se sama jednom, onda se sama jednom u moru okupaj ti. Dodaj svetu malo Boga, čudo Boga. Svanjamo. Ajde nama doći u moju sobu, imat ćemo privatan plan. Šteta bi bilo da propane stvar, da kažu da smo tako dobar par.